Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweraso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ane wachita ndi madziwo ana alipere. Ndiye Yesaya akumuona Yehova ali ncha mmoja. Matthew chapter number 3 verse number 16. Amen. Amen. Luke chapter number 3 verse number 16. Iwudiwani. Luka chapter number 3 verse yake number 16. Mau akunena kuti Yohane anayankha nanena kwa onse, inetu ndikubatizani inu ndi madzi, koma wakundiposa ine mphamvu ali nkudza, amene sindiyenera kumasula lamba la nsapato zace. Iyeyu adzakubatizani inu ndi Mzimu Woyera ndi moto. Kodi tikumveka zimene? Amen. Amen tiyo. Amen. Iye akuti ngakhale ndakubatiza ndi madzi, koma ondiposa ine mphamvu akubwera. Amen. Amen. Chimenecho chikupasa ndi chithunzi chakuti ndekuti ubatizo oyamba unali wa madzi. Amen. Amen. Ngati ubatizo oyamba unali wa madzi, chenti utengeni kuti limene lili ndi kasu likulima pamunda, ndiye kuti lalima lalephera. Amen. Amen. Sizinakwanire pakuti pamundapa mukoza kudzala. Mukufunika kuti mundamu muponyemo cha moto. Amen. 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 Ndiyapa akulankhula kanthu kena kamene kakugwirizana ndi buku la Yesaya. Akunena mawu akuti wandiposa ine mphamvu ali nkudza, amene sindiyenera kumasula lamba la nsapato zace. Amen. Amen. Tsopano mukangoti nsapato, amen, Amen. ndiye kuti mwayamba kunena za uthenga wanu. Amen. Amen. Kazikumveka? Amen. Yesaya amatiuza kuti nsapato ndi uthenga wanu. Yohane akunena kuti nsapato ndi uthenga wacha. Nyimbo ya Solomoni amatiuza kuti nsapato ndi uthenga wacha wamu. Amen. Amen. Ndiye akunena kuti amene akudzayo ali ndi nsapato zimene ine ndalephera kumasula lamba la nsapato zace. Tadika ndikuze uthenga wabwino sumasulidwa ndi makolesi amudziko lapansi. Chifukwa limene ndiyamba lovuta kumasula. Amen. Amen. Analilephera Yohane kumasulira mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu amamasulidwa ndi Mzimu mwini wace kumwamba, from above akafika pa munthu. Ndipo munthu wodzazidwa ndi Mzimu angatanthauzire Baibulo mosatengera sukulu imene wapita. Chifukwa tampeza Yohane wokhala mu mtundu wa Levi ndi Afarisi. Tampeza Yohane wokhala mu m'bado wa anthu akale akulephera kumasula lamba la nsapato zace. Akunena yekha akuti amene akubwerayo ali ndi nsapato, mwa njira ina ali ndi uthenga wabwino umene kumasulira kwace kwa uthenga sizopheka ngati mmene mukuganizira. Amen. Amen. Kodi zikumveka nanu? Amen. Kodi tili limodzi mtima? Amen. Sizopheka ngati mmene mukuganizira. Ndiye kuti Yohane wayamba kupereka chithunzithunzi kuti zinthu za Mulungu zimamasulidwa ndi Mzimu mwini wake. Amen. Amen. Ndiye akunena kuti lamba la nsapato zace ine sindingathe kumasula. Amaenda pamwe uwu ndi uthenga wabwino.
ndiwolimba, ndiwosausa, ndizotegera munthu kuyamba koma osamaliza, ndi uthenga wabwino, ndizotenga munthu kufuna akachita koma osachita. Chifukwa uyu ndi uthenga wabwino, ndilamba koma lovuta kuta kumasula. Yesu amayimira chilungamo, ndiye chilungamo sichophweka. Amen ipi. Amen. Chifukwa chake iyeyo akunena kuti ndabwera ndi ubatizo koma wa moto. Chifukwa Yesu pomukhulupirira mumakhala kuti inuyo mukutengapo cha chilungamo. Ndiye chilungamo ndichovuta, sichophweka. Amene wanyamula chilungamo amayembekezera kukhala pakati pa anthu amene angaone ngati ndabwezi koma adana nayo. Chifukwa chilungamo sichimakhala ndi abwezi. Amen. Amen. Kazi kumveka zimene. Amen. Amen ipi. Amen. So Yesu ndilamba lovuta kumasula, chifukwa Yesu ndi chilungamo. Mwa njira ina mukamkhulupirira Yesu mwatsegula zitseko za mavuto kudziko lapansi. Amen. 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 Ukakhulupirira Yesu watsegula zitseko za mavuto kudziko lapansi. Angakhale ena timayitanira anthu mtengere bwerani kwa Yesu akumasula ndi kumavuto wanu. Amainga baba sinthawi zonse. Sinthawi zonse. Amen. Amen. Sinthawi zonse. Mwina ndikungofuna kukokerera china chake kuti chibwere mchumba mwako. Koma kuyitanira vanthu kuchilungamo, chilungamo sizophweka, chilungamo ndichovuta. Amen. Amen. Ndipo chilungamo chimabweretsa mavuto, sukhala ndi abwenzi isawawo. Amen. Amen. Kodi zikumveka nanu? Amen. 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 Ndiye Yesaya chapter number 66 verse number 15 akuyamba kutiuza za chilungamo chovuta. Verse number 15. Verse number 15. Yesaya 66. Yesaya chapter number 66 verse number 15. Mawu kuti pakuti taonani Yehova adzafika mmoto ndi magaleta ache adzafanana ndi kamvuluvulu kubwezera mkwiyo wache ndi ukali ndi kudzudzula ndi malawi a moto. Amen ipi. Amen. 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 Pa verse limosi moto autchula mitundu iwiri. Amen. Amen. Akutchula moto, akutchula sokuti malawi. Tikumbana kuti. Amen. Na ngati anthu tikunena kuti tikupita kumwamba, tiyambe kumvesesa zamene Mulungu akutchulira moto kudziko lapansi kuti utsika kuti usakonzetsere kampingo posiriza kamene kakupita kumwamba. Amen. Amen. Asakonzetsere mboni za chilungamo cha Mulungu. Amen. Amen. Asakonzetsere iwo amene akusunga choonadi cha Mulungu mosatsata ndondomeko zazikulu za chipembedzo china chake. Amen. Amen. Kodi zikumveka? Amen. Ndi muyezo wa chikhulupiriro, si muyezo wa dzina la chipembedzo limene likusayesedwa, koma chikhulupiriro. Ndi chikhulupiriro chanji chimene mwanyamula, chimene chikumane ndi mayesero pamene tikufika kumapeto a nthawi. Chifukwa mayeso sakuyenda pamodzi ndi mayina a mipingo kapena mtundu wa chikhulupiriro chake. Amen. Amen. Koma chikhulupiriro chimene mwanyamula ndi chimene chimayesedwa, ndipo pamene chikuyesedwa amayenera aone Satana payekha. Kodi chikhulupirirochi chadana nane mbali ziti? Amen. Amen. Chayanjana nane mbali ziti chikhulupirirochi? Kodi zikumveka mpingo? Amen. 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 Ndiye kuti tikunena za ubatizo wa moto 1 Petro. Kodi inu mwabatizidwa?
1 Petro chapter number 1 verse number 7. 1 Petro chapter number 1 verse yake number 7. Kuti mayesedwe achikhulupiriro chanu ndiwo amtengo wache woposa wa golide amene angotayika. Kodi zikumveka? Amen. Kuti mayesero ampingo wanu. Ayi. Kuti mayesero amtundu wanu. Ayi. Kuti mayesero azina lanu. Koma mayesero aja Achikhulupiriro. achikhulupiriro. Amen pili. Amen. Sopano mayesero achikhulupiriro mukalandira chikhulupiriro. Chikhulupirirocho chimayenera chilandire ubatizo wa moto. Amen. Amen. Chifukwa ubatizo wa madzi umabatiza madzi, umabatiza thupi. Amen. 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 Ubatizo wa madzi umabatiza cha subatiza chikhulupiriro. Amen. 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 Chipangakalero mutangonena kuti obatizidwa onse akalowe kumwamba. Ndiye kuti mukunena akuna apuse na apuse. Chifukwa anabatizidwaso. Amen. Amen. Mukunena akwapete pakosi Pentecost. Chifukwa anakaniso anabatizidwa. Nyoni sepesite. Ikabatizidwaso. Kodi zikumveka zimisa. Amen. Lakero assemblies. Inakaniso. Onse akalandira nawo chipulumuso chifukwa onse wanaka ndiye anaona chimene chakuti ayi ndipitise chowuzirira padwale kuti ndikasankhe chifukwa kumwamba sipachisawawa ndikausiya kuti ubatizo ukale qualification yolowera kumwamba ndiye kuti ndimahulewo ngalowa mbamva zilowa akuba alowa mfiti zikalowa ndi ufiti wawo chifukwa mfiti zimene zabatizidwa kutiko lapansi zambirimbiri. Amen. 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 Ajama kuloza ni aja anabatizidwa nawo bila somu unabatizidwa nawo limodzi atakutambisa mwanano aliso kumpingo kwanu. Amen. Amen. Anaona kupelewera kuti ndi anaona kuti wafuna sopano kuti ndipese makandidate olowa kumwamba muyezo usakale ubatizo wa madzi. Kodile ndikumveka? Amen. Mulungu akuti pofuna kuti ndipese olowa kumwamba kusafanana ndini choyesera chisakale ubatizo wacha chipandikayang'ana palisti yobatizidwa ndikupeza zikawenga mfiti anyani osewa naka anabatizidwa nawo limodzi. Pamenepa ndisinthe fomate yawoyenera kutolowa kumwamba. Amen. Amen. Je Petro akunena kale tiye mbale wanga 1 Petro chapter number 1 verse yake number 7. Kuti mayesedwe achikhulupiriro chanu ndiwo amtengo wache woposa wa golide. Amen. Amen. Mayesedwe achikhulupiriro chanu ndiwo woposa kalikonse. So akanena kuti chimene chichi ndi choposa golide ndiye kuti mtundu wa chikhulupiriro chimene chilandire nawo mayesero amanga babo chimene chondiye chuma choposa chimene chili kudziko lonse lapansi. Ngati chimene chimulinde mulichabe, ngati muli ndi certificate ya ubatizo mulibe chikhulupiriro choyesedwa mulichabe, ngati muli ndi certificate ya mpingo Bible pano likuti chimene chili cha mtengo wache wapatali kuposa golide ndiye muyezo wa chiyesero cha chikhulupiriro. Amen. Amen. Kodi ndikumveka ine mpingo? Amen. Ili modzi masana wa. Amen. Kodi chikhulupiriro chanu pano kainuyo ngati munthu munalandira nawo ubatizo wa moto. Ngani iyi njantali koma ikupita kuti inu mubatizidwe kwa ubatizo wacha wa moto.
ndiye ndikuyamba ndikukonzesera kuti munthu sangabatizidwe pa ubatizo wa moto poganiza kuti uyeso ndi thupi lake. Ayi, ndi mtundu wa chikhulupiriro chimene musankhe. Amen. Amen. Mwamumva Petro? 2 Timoteo chapter number 1 verse number 6. 2 Timoteo chapter number 1 verse number 6. Verse 6. Chifukwa chache ndikukumbutsa iwe ukoleze mphatso ya Mulungu ili mwa iwe mwakuyika kwa manja anga. 7. Verse number 7. Pakuti Mulungu sanatipatsa mzimu wa mantha, komatu wamphamvu ndi chikondi ndi chidziletso. Amen. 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 Pamene munthu akulandira ubatizo wa moto pamakhala kusinthana. Mzimu wa mantha umayamba kuchoka, ndiye umabwera mzimu wa chilimbiko. Amen. Amen. Now, chizindikiro choyamba kuti inuyo simunabatizidwe kwa ubatizo wa moto ndi mzimu koma wa mantha muli pa chalichi. Kwakuti simungakwanise kulizuzula boma likumangani mumaopa. Ndi chikhulupiriro chimene chili ndi chipinda ndi mzimu wa mantha. Mumaudyetsera mzimu wa mantha, mumausambisa mzimu wa mantha, mumautoba mafuta mzimu wa mantha, mumautazingira mzimu wa mantha, simulola kuti udye zopanda mafuta. Mzimu wa mantha umayenda ndinu. Amen. Amen. Kolezi kumveka. Amen. Mukadwala mumakhala muli njenjenji chifukwa chipinda cha chikhulupiriro chanu kuli mzimu wa mantha. Mumene kupa kasomola imfa mumayiona tsiku lomwelo, ndipo mumayamba kupeza njira zoti muyiphawire imfayo mpaka kwa sing'anga wa mzimu wa mantha. Amen. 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 Alephera kukuwuzani kuti pilisi iyi imapangidwa kuchokera kuziwalo za munthu mutanidwa mulandira mzimu wa mantha. Amen. Amen. Kungomva kuti akuti zilonda katemera kukakubayiratu chilonda chosunatuluke mzimu wa mantha. Kungomva kuti kukawale anthu awiri atsekula mimba ndi kolera kuzimba. Kolezi kumveka namu. Amen. Kolezi kumveka namu. Amen. District yonse yazimba kubalisa pipi kwa makolera ili kukawale mzimu wa mantha. Matoto ake akungotiseweresa chifukwa cha mzimu wa mantha. Akumamnyamula mzimu wa mantha kukwera nawo ndege, usakwera nawo pa airport pa anyamula mzimu wa mantha. Amen. Amen. Ndikungokuza ndikuti amene ili ndi COVID. Mwamba ndi COVID. 2 hours wafa. Zungumela? Amen. Kuti musafe kambo polamani mzimu wa mantha akuti vula nawo vula. Anthu akuonesa ziwalo chote mzimu wa mantha. Koma ukabatizidwa ndi ubatizo wa moto umachita cha umakankha mzimu wa mantha. Sign number 1 yakuti inuyo mukulandira nawo ubatizo wa moto ndi mzimu wa mantha. Ukachoka mzimu wa mantha simuopa. Amen. Amen. Kolezi kumveka. Amen. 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 Andiopsesa anthu kokwanira koma pamene ndimalandira ubatizo wa moto ndinachita interchange. Mzimu wa mantha unachoka. Amen. Amen. Yakuti ineyo ndinawo mubatizo wa moto wota ovomereza kuti thupi langa likalandire chizunzo chifukwa ndasunga chikhulupiriro.
chimene chikumkondweresa Ambuye. Ndi chikhulupiriro changa sichikondweresa akazanga, chikhulupiriro changa sichikondweresa mpingo wanga, chikhulupiriro changa chikondwerese Mulungu, sichikondweresa mfumu, sichikondweresa boma, sichikondweresa mabungwe, chikondweresa sichikondweresa asilikali, sichikondweresa mabungwe atiko la pansi, koma chikondweresa koma pamene kuchita zimenezi azikhulupiriro zina amakhala akanjamula mzimu wananja kusakuopseza kuti uchite mantha. Amen. Amen. Kuti zikumveka zimene. Amen. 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 Ndili mchikalata chimene ndalandira. Amen mpingo. Amen. Kuti muli pamene. Amen. Muli pamene. Amen. Ndakwena mochedwerapo mwanjira ina nene kuti sinagone mpaka kwa chammawa. Amen. Amen. Zinali motani kunja kuno kuli mabungwe amene akufuna kuutsa ubatizo wa moto ku dziko lapansi, koma pamene pamunimvesese amenewa akufuna ayambise chizunzo ku dziko lapansi. Amen. Amen. Alini ndalama zambiri ndi ayendera maiko, madera, mipingo, maorganization ndi anthu olekanalekana. Iwowa apeza njira zoyesera chikhulupiriro ku dziko lapansi. Ndipo magulu amenewa alipo 7, koma ine lero ndikupasana awiri okha. Amen. Amen. Kodi zikumveka mpingo? Amen. Mumfundo zawo za magulu amenewa akufuna kubweresa kuyesa ku dziko lapansi. Amen. Amen. Ndi akonza kuti kuyesaku ayambira mipingo iwiri imene ayesa. Musayiwale kuti ku dziko lapansi kuli mipingo pafupi 37,000 imene ili ku dziko lapansi. Amen. Amen. Muchikhristu mokha muli 98,000 amene akupanga mpingo ndiye sake 70,000 lero sindikunena chikhristu pachokha. Amen. Amen. Kazikumveka isi. Amen. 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 Now, ndiyakuti ayambira akhristu komanso asilamu malingana ndi dongosolo limene kagulu kamene koko kakonza pamenepa. Ndikufunanirene kuti pamene ndikunena za ubatizo wa moto ndikukukonzekeresani kuti chiyeso chikubwera namuno. Amen. Amen. Kusayesa chikhulupiriro chanu, ndipo pamene chikhulupiriro chanu chikufuna chiyambe kuyesedwa ndi magulu amenewa amene maiko a dziko lapansi awavomera, koma amene awavomera kosiriza sabata yangopitayo ndi United Nations. Amen. Amen. Atayesa mfundo zawo zonse azipeza zopambana pa ma Human Rights Charter cha UN. Amen. Amen. Nyakonza kuti chiyeso chiyambe. Tamverani. Gulu limeneli ndikuchedwa kuti Church of Flying Supergate Morning Star. Ndibwereze zina. Church of Flying wouluka. Amen. Amen. Supergate ndiye wandivuta. Kaya wapa supergate wakiti mageucha. Kazikumveka zingine. Amen. Nyaita kuti Morning Star. Koma Morning Star nene ndi wachinyama. Amen. Amen. Sikumveka Amen. Njakuti umene undi mpingo. Kodi mukunimva mpingo? Amen. Umene unyamula chiyeso ku dziko lapansi kuti akayambe kuyesa zikhulupiriro zimene zili ku dziko lapansi. Nyawo iwowa anayamba kale kugwira ntchito yawo ndi adachita stata mipingo yolekanalekana
kufikira kuti mipingo yodalirika imene inuma idalira kuti ndiye chikhulupiriro gulu limene lilinakaniko linalowamu linayesa mpamene mapezera kugwedezeka kwa mpingo wanu. Amen. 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 Kasikuveka kani. Amen. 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 Inu amene muli Seventh Day Adventist muipese kuti siyanzana nyichayi. Amen. Amen. Yalandira nawo cha chiyeso ndiye yapeseka yoda yopelewera. Kasikuveka. Amen. Kupelewera kwawo kulipati sakukuona koma kukekesa kwakasungidwe kamalamulo a Mulungu kamene kachitika ndi aphunzitsi ochokera ku gulu limene lila Church of Flying Supergate Munster. Tambera balowerera ku makoleji anyamata amene ndikumaka panga interpret malamulo pogwiritsa ntchito nzeru za umunthu kulitanga Bible osalitanthauza ndi mzimu koma kulitanthauza ndi science. Kodi science imaticha? Science imanena kuticha? Ndiye kuchokera mu science akutenga malemba ndipo ayerekezera ndicha? Amen. Amen. Pamene science ikuuza ni zakusamalika kwa thupi la munthu liyenera thupi la munthu lizika chikomu science ndi mmene mwadzaza hygiene. Amen. Amen. Kodi ndikumveka? Amen. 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 Ndi awawawa ndanena aphunzitsa azibusa kuti interpretation ya Bible iziyenda limodzi ndi science. Amen. Amen. Ndiye tikuiona science ndi imene ikulimbikitsa kuti munthu asamadye chakudya chozizira. Ndiye akuti zungulira kuona ngati sitina ziro nimesakunena kwa Sabata samena mapikira tosini. Amen. Lero siti madia zozizira. Amen. Sokono mkanena kuti munthu asamadia zozizira mukulena nga ngopeperaso twatu awawo aona na university nasiwe ndiye university kuziwe ndiye iwawa apita pasibusa amene amasunga Sabata kukatenga malamulo a Mulungu ndipo aphatikiza ndi science. Science ikuletsa kuti munthu asamadye chakudya chozizira. Amen. Amen. Koma tikangopita ukanena zimenezo masevesite akatimvera ndiye anapita kaye ku makoleji ndikukatolera azibusa onse a Seventh Day kuti akaphatikize malamulo ndi science. Ndiye science iziyendesa malamulo a Mulungu. Malamulo a Mulungu azilondola science pafuyo. Kodi mumveka namu? Amen. Kotero kuti chipembedzo chikuyendesa ndi nsanje pa mtunda wosiriza ndani ya mata amene wawo. The Church of Flying Supergate Munster. Ndizinyamadi chikosi kuyenda zitavala zikopa za nkhosa. Amen. Amen. Zikumabwera kuzakalanda ndizimasunga Sabata ndikumalalikira nkhani za Sabata koma moyimphesa Sabata ija moyichepsa. Amen. Amen. Kodi ndikumveka ine? Amen. Sabata ija moyipepusa. Amen anamu. Amen. Inu tikuyenda masiku amene na Yesu wa Mulungu sangangosiya zosadziwa zimenezi. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimenezi mpingo wa Mulungu. Amen. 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 Jezabela gulu limeneli amene akulitsogolera ndi mtchula pa dzina lake ndi William Asman. Amen. Amen. William Asman mpaka kumalala anaponda. William Asman anaenda makoleji onse akaipo skulu kudziko lapansi kuphatikizapo kumboni za Yehova. William Asman anakafika. Amen. Amen. Kodi tikumveka sana Mungu. Amen. Chifukwa chani amene wani magulu amene akuchepsa choonadi cha Mulungu. Amen. Amen. Amene wani magulu amene akufuna kugwira ukapolo mawu a Mulungu kuti ayende pansi pa malamulo a dziko lapansi mogwirizana ndi dongosolo la New World Order masiku takumapeto wako. Amen mpingo. Amen. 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 Amen.
Kodi tili limodzi masana. Amen. Kapena muli kugona mpingo wa Mulungu. Mulipo kodi. Tilipo. Amen. Amen. Kamvera. Waliomba gulu limeneli. Amen. Gulu la chiwiri. Limeneli ndilembera ine kalata. Lili ndi dzina la kuti 777. Amen. Amen. Maseveni angati? Atatu. Iwewa 7 woyamba akuti mupemphere ndine. 7 woyambayo akutanthauza kuti mupemphere ndine. Ndine. Amen. Amen. Ali njani mu 7 woyamba uthenga waudija mupemphere ndine. Umenewu ndi mgwirizano umene akutolera zipembedzo kuti zipembedzo zikhale pa mtendere pa chikhulupiriro zosiyana koma muli ndi chikhulupiriro chimodzi chomamvana kukoma. Amen. Amen. Kuti opembeza mtengo mupembeze ndine. Amen. Amen. Amene mapolana popembeza musadanyaule zipolanani mupembeze ndine. Kodi numveka zini? Amen. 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 Amene mumapembeza chiboliboli mutajambulapo Mariya musadandaule mupembeze ndine. Amen. Amen. Amene mumapembeza lachisabu mutakuwa Allahu Akbar mupembeza ndine. Kodi zikumveka namu? Amen. Amen. Amene mumapembeza siku la Sabata musadandaule mupembeze ndine. Mukamuyang'ana 7 ameneyi mupeza kuti akutikankhira ku chiyeso cha chikhulupiriro koma ambiri sakuona. Ine ndikukupenyesani m'maso. Amen. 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 Akabwera munthu wa chikhulupiriro chanuchi ndikunena kuti chikhulupiriro chanucho ndi chathu ndi chimodzi vuto palibe ndi 7 amene. Amen. Amen. Akukuyitanani kuti mupembeze ndine. Kodi ndikumveka namu? Amen. Uthenga umene ndikulalikirawo, it's a message of separation. Let me remind you, there is no salvation without separation. Amen. Amen. Kodi ndikumveka namu? Amen. Asana kukusise mimi. Sitipulumuka ngati ndilephere kulekanitsa. Chipanga timungalowe mpingo, mungalowe chanchi. Chimene zonse zimene Satana amaponya ku dziko lapansi mwadaladala mpingo umadya nawo umavala nawo umavina nawo mumvekera mukupita kumwamba. Satana waponya jansi pa chanchi mukuvina majowajowa pa chanchi mumvekera mukupita kumwamba. Zoona izi ndizoona zimene izi kumwamba kumene mukupita lero Mubilo. Batu kumamba ame. Batu kumamba eme. Alibaya vegele. Batu kumamba eme. Hallelujah. Amen. Kumelo pita yiwe. Mukunye kula chonchi pa chanchi. Ndikubisiranga. Ai. Ukuzimkweleza kwa chikunja pa chanchi. Kumamba kwake kulu. Pakuti mafunguzo amenewo ndinkaona kupala. Macholezo amenewo amakhala kumanganje. Macholezo amenewo ali kuzimbuza. Ukwagenda kukwera pa chanchi ukupita kumwamba kuti kumwamba kwake. Ana Mulungu ambiri tikakhumudwa. Lipenga likatsalira tikusawa pa ulendo wa mtunda wosiriza. Amen. Chifukwa tinaganiza kuti zikhulupiriro zathu zili pamodzi mu zikhulupiriro zopita kumwamba koma zili zikhulupiriro zotera pasipo pa. Amen. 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 Kuti zikumveka zimene zanamu. Amen. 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 7 wachiwiri. Aphunzitseni akusumuke. Ine nimachita zinthu. Anyamata amenewa atenga ma 7 angati? Atatu. Atatu. Amen. Amen.
atenda masebe nyangadi anamu atatu ndiye ndi masebe ni wachuli 7 wachuli yo akutanja uzapuziseni ata akusumuke. Amen. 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 Mayesero twachikhulupirira amene ndiye mukapeza kuti mubungo limeneli pamuntu okhawo wa 7 wachiwiri UNESCO yalowa momo, United Nations yalowa muti momwemo. Kodi zikumvekeza? Amen. WHO ili muti momwemo. Onsewa akulondola amene akusunga chikhulupiriro akutamanga magasi kwambiri ndiye mwaphunzitsa kuti akuzumuka. Amen. Amen. So chichewa chokuzumuka ndikusowa mtumbuka kuti achitajauzire chifukwa chaponya zatu chifukwa mukangona kuti kukuzumuka ndiye kuti muli kumwera. Amen. Amen. Kukuzumuka simukaka kupeze kumpoto. Kodi zikuveka vile? Amen. Amba akupoto kuzumule mazo kuzumuka. Atumuka kuzumule mazo. Amen. Nesomono tajauzira ndi mawa kuti kukuzumuka. Atumuka kuti atumuka ambe. Kodi likunzimba kwa atumuka. Ndechiche wachi ndachiponya kola kuti. Koma 7 wachiwiri akutenga kuti aphunzitseni ata akuzumuka. Amen. Kukuzumuka. Mike. Basi Mike. Kukuzumuka chitumbuka ndichani? Ndosera kuti kukuzumuka ndiye muti chitumbuka tingati kusikisika mtima. Kukazisa mtima pasi. Eya, kukazikisa mtima pasi. Wewe? Kukazikisa mtima pasi. Ndiye kukuzumuka. Amen. Amen. Kodi zikumveka simeni? Amen. Amanja bambo mukayangana nthawi inoyo mupeza kuti 7 akugwira ntchito kwambiri. Inuyo mukakhulupirira chikhulupiriro chanu akumabwera yena kuza kukhazikisa mtima cha iya nthawi sinakwani dikirirani nthawi tuida kalipo ukukuzumukisa mtima cha basi. Kodi zikumveka simeni? Amen. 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 7 omani amwezeni apatukani. Amen. Amen. 7 osirisa akuti amwezeni ata apatukani. Ndiyo kuti makosana 7 osirisa yi akugwira ndendende kumapeto anthawi yapasipa. Pamene tikuona kuti tikulowa mu nthawi yakuti atimwase kuti pamfundo imeneyi asonkhanisa mabiliyoni ya ndalama agwirizana mbungwe la United Nations Security Council. Amen. Amen. Mwanjira ina mabungwe wose achitetezo akugwiritsidwa ntchito pa nambala ya 7 yosiriza. Amen. Amen. Kuti awatume amwase kuti anthu apatukane. Amen. Amen. Posachedwa sitipembedzanso mmene tililimu tipatukana posachedwa pa chifukwa mayiko akusonkhana pamodzi mumfundo ngati za mtendere ndikumayang'ana iwo amene asaka chikhulupiriro ngati zimenezi. Amen. Amen. Kodi zikumveka izi? Amen. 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 Koma tsono ine ndikulankhuleni chimodzi. Amen. Amen. Mukamanza panga zosonkhano kuno kumzimba. Amen. Amen. Musakakhale pasewu ngati pano. Kazimveka? Amen. Takhala pano ndi paja? Pasewu. Pasewu. Ife zathuzi timafuna nzira kulira kuti kodi zikumveka? Amen. Momasuka tisamazidira mvula kukuche uko timaziona futi zanusakopa labu ndio aliyemakani kuzimba malo
Mzuri futa. Yaani wazuri. Alikuwa sana zione futa. Mwanzo na futi. Zina dusa. Zadusa. Wasopa na mu. Sasa huyu hapo. Amwezeni apatukane. Amen. Amen. Katumeka. Amen. Amen watungi awili mama furusefe. Amen akufuna kuyasa moto mutiko la pasi. Kuja akayese chikulupiliro. Kodini mwabatisidwa kwa ubatizo wa moto. Amen. Amen. Ndiponga tumuna batisidwa wa mmatioka. Mwakufunika kubatisidwa ndi ubatizo kwa mawaja wa moto. wa moto. Amen. Amen. Kodini kumfana mpingu wabu. Amen. Ameni. Amen. Ameni. Amen. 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 Kodini kanena kuti muntu yi wabatisidwa kwa ubatizo wa moto. Ndichani. Ubatizo wa moto ni Chingerezi baba. It's to put your life on sale because of faith. Amen. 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 What is it? Amen. Ubatizo wa moto ndi kuyika moyo wanu pasika kusuma jasho. Amen. Amen. Ndani amenajafomere kifuata jina la Yesu. Lideni mfundo za Yesu zikulekana ndi mfundo za chiko la pasi. Okulupilira Yesu amakala kuti akutusa boma. In our position, what is he? Aladi Mankisa. Amen. Amen. Chakati kuti kukucha, atikakalile kucha. Amen. Amen. Nyumbani nende kumakisa nini? Amen. Pasero pano? Amen. Mami sa kukisi ndani. Wama ni masero. Mwezi kalila kulitukana pano goma, lizimu kuyana nae. Mwesa kusabu sesa ninosiro. Walizu kuyana namu. Amen. Kizakachi lila kujani hali mele. Amen. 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 Chifuacha boma lanu ndizipani. Zanu zimene inu mukuzikhulupirira. Zimene zikupanga za Satana kudziko lapansi. Sakupanga zaja? Sakumwamba. Now, mipingo imene ikupanga za kumwamba ikunyengerere ndi boma ndi zipanisi kuti poyendesa dziko aziyendesera cha msogoleri akhale Satana. Ine ndilekelera usachira zimenezo. Nakatika chilwa zimene zatikonda tikuchulira malo abwino. Wiki ya mawa pemeza kwera kusokana. Uchile. Kodi nikumeka? Amen. Azijira kudiro ndola. Amen. Amen. Chikoni nizi puziso zinga pano. Zosama kwambiri. Zofuna kuyamba nazimisa kaita. Amplifa. Amen. Amen. Ine niime hapo. Ndiyo kizina kulala kwa chiweni. Amen. Amen. Zina kulala kwa Kwa chiweni. Zizo wade kuzika pampuza ja. Mawa. Kuzika pampuza mawa. Ana Mungu mudziro kuti dziko lapansi silangokhala pe Satana akuona amene atenga chikhulupiriro chosusana ndi dziko lapansi. Akwayang'ana carefully ndipo sizili chimodzimodzi tikusendera kuchiyeso okawo amene ati alole kubatizidwa ndi ubatizo wa moto ndi amene ati apange survive. Amen. Amen. Kodi ndikumveka zi? Amen. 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 Kodi ubatizo wa moto ukufunika chifukwa chani? Matthew chapter number 10 verse number 16 akuti chani Yesu? Matthew chapter number 10 verse number 16. verse yake ya namba 16. Taonani ine ndikutumizani inu monga nkhosa pakati pa afisi. Amen. Amen. Maimba ngani? Amen. Maimba ngani? Amen. Mukankhulupirira Yesu muvute zifune musafune mumakhala kuti mukutumizidwa inuyo ngati nkhosa pakati pana Afisi. ni afisi wadinga ngalina kuti mtimangisa. Amen. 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 Ukonde mafisimo msonkhano konde mwe akulu
Kama kila mchile Bible likuti ukangotenda nukantima iwewe ni kosa. Amen. Amen. Kumena na kutumiza ni kukosa zenzako. Amen. Abuli ni kutumiza inuyo pakati maja. Amen. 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 Sono nukia kutinga kinuyo mpingo wa Mungu inulini. Tienera kuti leo tiambe kupunzira mimbulu yiki pakati patu. Chifukwa mukwanza kumapembesa imimbulu yomwe pamene papa. Amen. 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 Nina mbulu takazani. Muwakwela nao kuchemchi. Nina mbulu ndamunani. Muwakwela nao kuchemchi. Amen. Nina mbulu ndamfumulani. Mukuyenera kuti muziambe kudziwa mataiti ali mbulu. Imene Yesu wakuponya mkulu. Koma mpaka lero dziko silinadziwe kuti kukhala Mkhristu unaponyedwa pakati pacha pa mimbulu. Chifukwa umboni wasonyeza kuti iweyo si nkhosa ndikumvana chichewa ndi mimbulu. Chikuyenjana bwa ineyo kufika lero ndikadayenera kuyamba kuona nkhosa zitayamba kujiwa kuno kunzima, zitayamba kujiwa mboma la Malawi. Koma ngati ndikumvana pepa itabila kutichosa ndife nkhosa. Ayi. Inu ndikhosa mimbuluka pamukumvana chinenero ndi mimbulu inzanu. Amen. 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 Masungiro asabata achibwana mukumvana ndi mimbulu inzanu. Amen. Amen. Mapembedzero achibwana mukumvana ndi mimbulu inzanu. Kama kuti mimbulu yokayoka ikumvana chisauso sichikubwera kudziko lapansi. Amen. Chibwera bwa pakuti mimbulu pakati pacha. Amen. Zikadzayamba kuderuka nkhosa pa Malawi musawona mtundu kukazaka. Amen. Amen. Kwezo ndelo. Amen. Mbulu kangoona nkhosa ngakhale pa mpingo imauka kukazaka pa. Amen. Amen. Kwezo ndelo. Amen. Ino munganyamula utenda umene pakati pa mpingo wanu simaiona mimbulu izina la maeroda itapala zina la kuti macheshero. Amen. Amen. Kwezo ndelo. Amen. Atika kale komwe mpaka chikawata chikupita kufatika. Alafu nyosa katolikayi nditwayi ngeyeni siwa mpingo wa Seventh Day mterali ndikunenazi zinachitika kulembera kalata kulembera kwa Jaisos walembera Jaisos mali ndikunena kuti ife ndikumkana ameneyo kuti sija Simemba la watu. si watu tayang'ana Malawi yose palibe pamene anambatiza nosabatizidwa Yesu mnakalawanda ngoja. Amen. Amen. Mkazi unakaka kaka anasonga ndalama nyamani ndikuyenda napa mene banali mpingo wa Seventh Day Adventist twaibu ndo wasatani twaibu ndo musampondere chisiru atuli musamzele alibe mano ndinde mano ndio mungu sasa alibe mano ndinde mano nakula bana mano ndio ndio ipa nipeleke sana ni watu mukaiona nkhosa pakati pacha imakazulirwa kwa chanjano china muzichidabwa kusafusidwa pena kusikudabwa ndikutenga kuti ngakhale kutipendeza koma boma likukumva nikukoma. Amen. Amen. Zungana kwani? Amen. Likukumva nikuda? Kukoma. Moja akabwera banja la sogolo ndose musi indose mapita kusokano okaphunzisana magwirizidwe ntchito amakondo machechi erega azikazawo wose ulendo banja la sogolo latana musi akukumva nikuda kukoma walizungera zimene. Amen. Akanyamula zimapiri sizamaleredwe nose kukanja akukumva nikuda kukoma
ninunguluka ninukasanga aya nimbuyo kayoka ikuvana muda ikuvana kuko chizuzo chibwera yati use chizuzo chibwera amen pi Amen. kwezo mbele si nose mukaleni maiti nose maiti basichaka aja nose mukuvana muda kukoma kwezo mbele Amen. jana se mukafonde nose ulendo ukanyika zala muikipa mukuvana muda kukoma chizuzo chibwera nose muli pamodzi koma Bible kuti ngati munthu atembenuka mtima ineyo ndakuponyani inuyo ndinukhosa pakati pacha ngenda zimunaonererapo amalaya zanga amene munabadwadzana ngakhale zivute zitani mbulu ndi nkhosa sizingakhalire pacha zimayina kudyana koma ngati iniyo simunayambe kudyedwa zikayikilemu Amen. nolotalekeza pamene mwakosana nkumabwerera kwathu amen Amen. nikala kuli chimulemu kwale kipasanga tuna amen pe Amen. kuti kuleka vile Amen. amen Amen. amen Amen. musabazi kusisimwe kuti mukutembeza sababu ni nthawi ya kumapeto imene akuti nkhosa zikuponyedwa pacha nthawi imene nkhosa zinaponyedwa pakati pa mimbulu mupita kubuku la machitidwe amen Amen. zikumveka kuti Amen. atangotsika nkhosa zitangotsika pa chipinda chosanja pa tsiku la Pentekoste mmene zinangolowa mbona ya Roman Empire pansi pa Kaisala Julia Pilato koma Herodi Tamberani Mungu inachoka mmawa mwawo ukamtia Petro kukansula Mungu inamuwaka Andrea Mungu inamuwaka Yohane chifukwa zinaponyedwa nkhosa pakati pa Mungu leo sizikudyedwa nkhosa chifukwa makosana kulibula sabatari kusia kae ukakalaga Mungu amen Amen. kama tapumula kae kaya bila sio sina yangu yani mpaka leo sikule mchani simula ndio mpaka ile la bila yanga nende kae ile yanga ndio amen Amen. bwana time lazima konje kukalabe mmalanga mulanjani nafe amen Amen. mufunzire kwa ife timwazeli mosi kazumbera zilivu Amen. amen Amen. ngati mungakonjeke kukhalaja kwakuti kuchokera usiku kukhafu pano nde kuti mmalawi muno ndikukhala ilinko kodi tikumveka namu Amen. amen Amen. ndikukhalaja iliko Bible kuti ngati muchakhala pakati pacha pamili kodi tikumveka namu Amen. mwena kukhalchuzo tawale manifesti kuwerengani ndikuti cha Matthew chapter number 10 verse number 16. inde Taonani ine ndikutumizani inu monga nkhosa pakati pa afisi. amen Amen. iya nkhosa ni chichewa mbale wanga Taonani muzikhala ndi ulemu zailengani muzimogo Matthew chapter number 10 verse yake number 16. Taonani ine ndikutumizani inu monga nkhosa pakati pa akulu awamu afisi. anachita kuziputa kwa kamuna onalezo kaninjala paka pantanda wowo wakomela chipongo chake Chimene. kodi tikuveka leo Amen. tikuveka we Amen. uyu kuyatu yesu zina zitazitamuveka mukumuna zimuna bonga pale taweleka Verse number 16. ya Taonani ine ndikutumizani ndi yesu pamene amen akuli ndikuta nini ndikutumizani inu ya monga nkhosa pakati pa afisi. ulemu umenewo umene ulemu ndipamene tukayisawa ankanena kuti awenjerereni amene mwagwire ati yalusawa akutinena kuti ife ndida afisi amen Amen. manja babo mpaka pamene mungalangule mawu olipanga provoko boma ndipamene mungadziwika mtundu wa chikhulupiriro chake
kakumveka simenesi. Amen. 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 Mpaka mutapanga provoko chikhulupiriro cha mudzi mwanu nyambo ya makolo anu mutasusana nayo ndi pamene mungaoneke kusiyana. Amen. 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 Koma akati kulowa kufa atumbuka nonse kulowa kufa mndu kukalowa kufa atumbuka muka kwani okalowa kufa iwe ukuvomera ukalowa kufa olowa kufa achesheoga oizuvekazini ndakulowa kufa amenewo ndamene alinawo pa mpingo lelolo ndasogoleri azikazi awo ndakulowa kufa oizuvekazini. Amen. Sana suse nchifukwa chake ndiwogwirizana ndi mtundu wa kwawo sana yamba apangapa against ndi chifukwa chake alipanganga wogwirizana ndi mtundu wa kwawo. Amen. Amen. Olizikuvekanamu. Amen. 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 Bakuluza atubuli mubaona makuluza mubaona amen. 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 Watu mwakizeni nsongana mwina mngawaza mwina wasa mwina mtambala kukoda diwa kijanjano mchina sinzatoka chotamu. Amen. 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 Iya kunena kuti ndikukuponyani inuyo nkhosa koma pakati pa afisi. Zimundaka Amen. Sopano ngati inuyo afisi aja sana yame kukudyani ndiye kuti mukumveka fungo la afisi msakanye chikotale kumapetondeka ta yafika chisuzo chakupezani chifukwa mpaka pamene fungo la ufisi litachoke ndikuzindikira kuti iyi ndi nkhosa ndi pamene masausanga yambe kudziko lapansi. Amen. Pi Amen. kuti zikuveka. Amen. Ambuye musinthe khalidwe langa kuti inayo ndikale nkhosa pakati paja pafisi kuti zikuveka zimene zanami. Amen. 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 Verse number 16. Verse number 16. Taonani ine ndikutumizani inu monga nkhosa pakati pa afisi. Chifukwa chache khalani ochenjera monga njoka ndi oona mtima monga nkhunda. Amen. Pi Amen. Bible kuti chifukwa chache khalani ochenjera. Amen. Pi Amen. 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 Khalani ochenjera. Kwani kukhala ochenjera cha ndikukuyitanirani kuchikhulupiriro chanthu ochenjera. Amen. Amen. Amene thupi lanu muliteteze ndi dongosolo la dziko lapansi. Amen. Amen. Kuchenjera nchani? Kuchenjera ndi kusadya zakudya zimene Satana wapanga. Kuchenjera nchani pa chikhulupiriro ndi kusavala zovala zimene Satana wazikonza mafashioni a dziko lino. Amen. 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 Kuchenjera ncha nkusadzola nawo zodzola za anthu achikunja mwatizi nga pamene popama wawa. Amen. Amen. Pamene popama na pama wawa pamene. Amen. Mpingo. Amen. Koma Bible kuti mukhaleoda ochenjera. Verse number 17. Verse number 17. Koma chenjerani ndi anthu pakuti adzakuperekani inu kwa akulu a mlandu. Tsopano mumve pano kunena kuti tikupita mu masiku osiriza munthu ngati sabatizidwa ndi ubatizo wa moto chinthu chimene chili kufupi kubwera ndipo iweyo usachiyembekezere kuti wina wakakupereka chifukwa ulibe chikhulupiriro chotsutana nawo. Amen. Amen. Akakhala mnyamata pakati pa anyamata kwambiri iyeyo basi kukacha mmawa katika usakaja akokera bwinobwino
pasilamba pawa pisira akapezeka pakati pa nsache kabudulayo saizi simunganene kuti ndi saizi chani lamba ndi miyendo yake yomwe chifukwa mapanga chochi akamapanga chochi ndekuti wachigwira umumu chikabudulachi kuti chisakwefuka chifukwa chili mkatimo ndi mapanga chochi miyendo chochi lamba ndi miyendo yake yomwe sopano iwe wavala lamba bwinobwino umasankhika ndi unamangani amakuuza kuti mani mutichitisaja manyazi iniyo simukupanga qualify kukhala nzatu mgulu lathu lino taninimo chokamu amen kodi zikumveka si ana mulungu Bible likulankhula za chiyesero chakumapeto chimene chikutipanga ife kukhala obatizidwa koma ndi ubatizo wa moto koma pobatizidwapo akuneneratu kuti inuyo ndidzakuponyani pakati pa njoka amen verse number 17 kuti tiye pale wanga koma chenjerani ndi anthu pakuti adzakuperekani inu kwa akulu a mlandu nadzakukwapulani inu m'masunagogi mwawo kani imene iyambaliti amen mumawerenga Bible ndiye mumaphunzira kuti nthawi yoti ayambe kukukwapulani m'masunagogi iyambaliti pamene muli pa simukuzimu amen kodi sikupeka ndiye kuti mumangosiwerenga ngati mbiri zikupita uko amen koma tangolowa kumene miyezi 6 yapitayi imene maiko aku West Africa ndi East Africa ayamba kuchita chinthu chinene kufikira dzulo mawa ndiye kuti ansanu okwana 62 akirisi amaphedwa kwa jeri kodi zikumveka namu amen sopano akumapeza pamene pali okhulupirira akutchula dzina la Yesu koma iwonso sali mchiyanjano ndizochitika za ndale za dziko lapansi sayenda nawo miyambo ya chifumufumu ya dziko lapansi amakhulupirira Yesu yekha achitaka fukufuku ameneyo ndikupeza kuti kukhulupirira kwawo sikuli mbali ya dziko lapansi ndiyapo nsakagulu ndi wanthu akumayenda njinga za moto amen kodi zikumveka mpingo wa Mulungu akumayenda njinga za moto ndilo ndikuze dziko lonse lapansi mukangoliona dzikolo njinga za moto zayamba kuchuluka musamachiyesa chinthu wamba sichitukuko simunamve amen dzikolo mukaliona njinga za moto zachuluka musaganize kuti ndi mtendere mudziwe kuti uchikawenga watani mdzikomo walowa njinga za moto zikamalowa mdziko zimalowa limodzi ndi uchikawenga sakumva mu ndibwerezi njinga za moto zikamalowa mdziko zimalowa limodzi ndi mzimu wa uchikawenga mdziko amen ndiye uchikawenga umene unaenda limodzi ndi imfa kazikumveka nyache opanga zimenezi amen zikumveka kodi anapereka mayina kunjingazi zitanyamula mizimu yachisawawa kudziko lapansi amen inu mungokwera osadziwa kuti Lefani ndi ndani amen kodi zikumveka namu iniyo mukati Lefani ndi ndani Lefani amen Lefani ndi ndani zoti zina lakuti Lefani m'Baibulo lilipo muwaziwa ndi la Mulungu kapena ndi la mafano limapezeka ku Machitidwe chapter number 7
Amen. Amen. Kodi zikumveka Amen. Amen mpingo. Amen. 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 Mpingo pamene umayenda ulendo wopita ku Igupto kamkulu kamulungu Lefani kadanyamula nyenyezi. Amen. Amen. Nali nthawi imene ena amakakolola magazi pakati pa mpingo wa Israeli. Amene amakolola magazi pakati pa mpingo anali kupembedza mulungu wotchedwa nda Lefani. Kodi zikumveka zimene? Amen. Kodi sanakololedwe magazi ndi Lefani pa Malawi? Munali muli kuti mpaka Madonna ndikuganiza zolipasa boma la Malawi chipatalacho nkuchipasaso dzina lakuti Lion. Chipwerekecha siku lililonse Lefani Central Region amanyamula miyoyo 17, 18 to 36 per day. Ochoka 61 chipatala mudzoza Central soboyi mpaka adamanga chipatala china akuchisha kuti cha Lion. Mwangolandiranso Lion iyo simukumuzwa. Amen. Amen. Kodi sikumveka zio? Amen. Amen mpingo. Amen. Ana Mulungu mundione kuti ndikupumuzeni gawo limene kuti tikoza kupumulira nkulowanso gawo lina. Amen. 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 Koma ine sinatoka. Amen mpingo. Amen. Koma ine mupumulire kuti muongoleko miyendo kansana muchite apo ndi apo. Koma pamene mukupita kopumulira konseku ngakhale ndikudusa ndikulankhula za chikhulupiriro, mtundu wa chikhulupiriro chanu. Amen. Amen. Kuti chikhulupiriro ndi chimene chimayesedwa ndipo chikhulupiriro chimafunika chibatizidwe. Amen. Amen. Ndatanena kuti ubatizo wa madzi umangobatiza cha koma ubatizo wa moto umakabatiza cha chikhulupiriro. Ndiye ndimafunsa kuti kodi inuyo mwabatizidwa mchikhulupiriro chanu? Amen. Amen. Chifukwa dzikoli sili kuyenda monga mmene inuyo mukuganizira. Amen. Amen. Tsopano dzikoli likupita kumalechereche, kokamaliza, kokaonongeka, kokabalalika. Ndipo pamene dziko lapansi likupita kosokonekera, kodi chikhulupiriro chanu mwachikonzekeresa kuchita survive kumapeto kuno? Chifukwa mwina simufa mpaka nechisautso chifika. Chikupezani kodi mulimba Malawi, mulimba Nyamata Kuzuzu, kodi mulimba? Chifukwa chimanga ndiye chikubwera chichipa mpaka pa 40,000. Chimanga chikubwera cholandiracho chikuposa matani achogulisa pamene ndadabweye. Umene kukuchokera chimangako, amene anapita kukakugulirani chimangayo, amene mwamvotayo, chimanga cholandira choza kupasani ulere chimene chikuchuluka kusiyana nchoti mugule. Chifukwa amayi abambo tili pa mtunda wosiriza umene dziko lapansi liliye zinthu zononga nazo chikhulupiriro, zobalalisa nazo dziko. Kodi mulimba mmene njala yavutira akalika kujanisa ma idea fu oti mukalandira nawo thumba la chimanga mulimba mukana kamene mulandira nawo. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Amen mpingo. Amen. Amen mpingo. Amen. Ndine ndifunso mvula inavuna mayiko onse East and Central Africa. Mvula sina bwera? Sina bwera. Amen. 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 Muyezo umene Zambia anakolola chimanga ndi muyezo ofanana ndi umene Malawi anakolola.
Kodi mukulimba namu. Amen. Mukulimba namu. Amen. Mvula yomweyo yokalawera yakwapa Zambia, yomweyo yakwapa Mozambique, yomweyo yakwapa Malawi. Kodi tikumveka simene? Amen. Ziteka bwanji anjala lokaloka kuti mugawane. Wachingambia kuti Zambia chimanga chota zakupasa. Malawi yaliwanja akuonongeka chifukwa cha uchaguzi. Kuchokera pamene mvula inayamba kugwa chaka chatha osati January koma wa 2024 makolido onse analanda tsekuka ndi chimanga cha artificial maize kuchokera kwa Mbirokuti. Ndipo chimenecho chinatsika ndikukakochesa mu Lusaka, chinaenda ndikukakochesa mu Francistown, Botswana. Kani zosausa anamu anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. It's artificial maize imene ikubwera. Ndipo anasainira artificial maize imene sinkulu mwamvota lero ayi ndakulu mwatosana. Chimanga chochita kupanga. Chimanga chochita kupanga. Nchimene chikuda chikubwera. Chibwere uzakonole uzanifunafuna ine twayi. Uzanyike uzanifunafuna. Amen. Amen. Kodi tikumveka simene? Amen. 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 Asimayi wayembekesera a 3 months, 5 months, 6 months mteradi muzandiyendera mafoni. Anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Tikulowa mtunda wosiriza umene dziko lapansi labalalika ndani akapirire pamene Yesu ali mkudza ndi chiyeso cha mayeso a dziko lapansi, pakuti njala yandisausa, umphawi wandisausa, nkanabwa khani zosausa, matani anyeti amulowa kudzera ku Mozambiki akupezani posachedwa mulandira m'midzi. Anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Tili mtunda wosiriza pamene tikunena kuti chikhulupiriro, tikunena kuti chikhulupirirocho chinziyesa zinthu zoyenera kudya, zoyenera kulandira, zoyenera kugwiritsa nawo ntchito. Kwa nini mkadzakana myezi afumu adzanena kuti cha musakhala pabwano chifukwa mukufuna kuti mwana obadwa ake ndi mama mwapalamulacha mwapalamula mulandu. Amainga abambo chechibwera kwa Yesu ndi chikhulupiriro chakuti Ambuye Yesu ndibatizeni ndi ubatizo wa moto kuti ndikhoze kulimba pamene ndikuyenda mtunda owawa wa mayesero koma opeteka kwambiri. Verse number 18. Verse number 18. Ndiponso adzamuka nanu kwa akazembe ndi mafumu chifukwa cha ine. Zikumveka koleramo. Amen. Zayambika. Ayi. Alimbo apita nanu kwa mafumu. Ayi. Chifukwa cha zina la Yesu. Ayi. Njebu linu limene makhulupirira njira Yesu. Kwani mafumu sakukuita nani? Bwaja akazembe sana kuita nini mpaka leo? Chali chichanuchi anayamba da ambuyani. Ambuyawo ambuyache. Ambuyao sana ikaniniwe. Ambuyacho sana ikaniwe mpaka tondedima. Nichani chichi. Chapenda zina la Yesu. Chosa ikaniwe kukafusiba. Chapenda zina la Yesu. Ndio kusoma mimi. Maindaba. Ndingangopusi sana. Ndinokupara nikana. Kubona gai manyumba. Amen. Amen. Sidina panile bokala church. Kulizungumza nani? Amen. Kulizungumza gaja? Manyumba. Amen. Amen. Ngati sichoncho, tenzisia njana, kwa masomo yote falesi. Amen.
Amen. Amen. Chabe kusindikira mapembedzero amene amafuna Yesu. Amakhala ndi chizindikiro. Chizindikiro chake ndikuyitanidwa ndi akazembe. Ukakusidwa milandu. Yota yakuti inuyo simunakhale nchiyanjano ndi system ya dziko lapansi. Kwa system ya dziko lapansi imayenda limodzi ndi science. Ndiye zambiri zimene boma likupereka zikusaka umoyo wa munthu. Amen. Amen. Pokana ndondomeko zimenezo niyenera kuyitanidwa. Amen. Amen. Niyenera kuyitanidwa. Koma ngati simuyitanidwa musipeze mafunso. Verse number 18. Verse number 18. Ndiponso adzamuka nanu kwa akazembe ndi mafumu chifukwa nanu akati kumuka nanu sikuti muzipita nokha. Amen. Amen. Sikumveka Amen. Simupita nokha. Aliwewe equipped as I'm talking. Chifukwa ndege za ukazitape zicheza uko support zima chembe madrone. Zabulera zili makatuna. Kumalawi boku. Amen. Amen. Kweli sikumveka? Amen. Sikumveka kweli? Amen. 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 Nyanga mina masinta hicho. Tatembe lugati. Chini pa Polo la magesi. Polo la magesi. Mena masinta kukuikira ni chimene. Mali zimene chiketija. Kwani chimene chija chikutajiza kuti muziunikira nyumba kamene chikupanga ukazita. Hali zo sausa. Magesi akufuna kaboko sikamene katakachikira. Iniyo magesi kamene kacha kamuzu panali kamene simaunikira magesanga muzu munaona panali kabokosa chimakanya chingwe kupita kusiyasifu zatu. Amen. Amen. Koma leo mabokosa ena pawiri yao ena patatu ena patatu ndiye achai nyanja mabokosa amenewa alimuofesi ndi makompyuta za mtoki. Amen. Amen. Zikumveka Amen. Chatomba. Kwani zikumveka? Chatomba yense akumuona baja mzimba yense akumuona baja kantu kagenta zikazili baja sizikutanira kuunikira twezi tabosa. Amen. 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 Tukazitape uja. Amen. Amen. Mchaka achikhulupiriro ena akulimbikisa kuti ndizuluka m'matauni. Amen. Tizipita kukanzeja site. Amen. Amen. Aivela chipulana basi chionera kuchipinda. Tizimvereke zimezo. Na? Alini njambula kanyema, alini njambula. Weji bwana lao, yumila umizi. Zungai. Amen. Kaya makoloni wasinde kawa nao ni chasofa mu. Ikatubila kuja? Ibulana mkutuona usiku kwa mu. Muziki wanele. Ibujimaji kutanila kuni kila. Mesa mkula muziki wanele. Baki ya sidi ya chawana muli chingepa. Chingepa. Ya sifoma. Kukula. Rata. Sokote tumaboko simbeke. Pepe. Lasiwe. Kujua nele. Chitu kukoja nje tutwani. Nako sana. Wama ulenga ulu, jukaika kutambili zikafika. Amen. Amen. Chuma kikulekelela. Ndiye Bible nikulela mtangu wanga, kono mkeka kipota kusata. Chakusasimu. Amen. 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 Sabu siwa sotwa. Chikira nyumba zilibende jicha. Zikugwira nyumba. Yadi kufusa hapo pano chikuru. Chikira nyumba silimenero. Zikugwira makomoro. Abantu mtajile manyazi. Imililani hapo muyake. Chikira nyumba sao zikuyenda. Guru. Kwa kucha. Mbe. Kwaja. Chikira nija.
kalizo salusa mogosani. Amen mpingo. Amen. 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 Ana Mulungu mulole kuti masanano Mulungu atichitire chifundo pamene tikupita kubatizo koma wa moto. Amen. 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 Amen mpingo. Amen. Tiyeni timilire pamene takhalapo kuti tipemphere kutseka gawo loyamba ndi verse number 18 imene atiuza kuti ndipo adzamuka nanu kwa akazembe ndi ku mafumu. Amen. Amen. Ndithu anthu obatizidwa ndi moto wa adzayenera kuperekedwa ndi abale awo. Amen. Amen. Ukadzaona mtundu ndi mtundu ukuukirana, mbale ndi mbale akuukira inuyo. Amen. Amen. Anthu amenewa adzaperekedwa ndi abale awo. Tsopano nonsenu ndinu mboni kuti ana onse amene mwabereka kuyambira pa zaka 12 si m'bale wanu. Amen. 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 Mukana ana tili nawo amene wangokwana zaka 12 si ndani? Simbali. Mmene akuchitira mucha ndi mwana woti mwabereka inuyo. Ana Mulungu tiyeni tiyamule manja athu kumwamba. Ine mtumiki wanu ndikufuna ndipemphere. Mulemekezeke Mulungu wakumwamba chifukwa cha manja amene akweza kumwambawo. Katusa uko kumabwerera kuyamba kwina kumabwerera tinali kusakasaka pamene moyo wa munthu ungapezeke ndi kulandira napo chikhulupiriro. Ndikupemphani Mulungu kuti manja angawa manjawo chaperewedwa pakakhulupiridwe ndipo chikhulupiriro changa ndichobalalika chilibe umwini. Ndadya nawo zimene Satana waponya, ndavala nawo zimene Satana waponya, ndakhala nawo mzikhalidwe zimene Satana anaponya, ndavina nawo zimene Satana amavina. Chiyembekezo changa ndichobalalika ndikayang'ana kuchiyesa kolingana ndi uthengawo. Ndikupempha kuti Mulungu mundibweze, mundiyerese, mundikonze kuti ndikhale mwana wanu. Zambiri zimene dziko lapansi likukonzesera kuti zibwere ku dziko limeneli. Ndikukupemphani Ambuye kuti mundipulumutse mapoisoni ndi maululu a zinthu zolandira zimene ndilandire chifukwa cha njala. Mundipulumutse ndi kundilanditsa chifukwa cha zitetezo zimene ndifune kutetezedwa nazo. Akatemera zakudya kutichinjiriza kunjala, zovala kutichinjiriza, ndalama yolandira kuchoka kutichinjiriza ku mphawi zimene zikuchokera mdzanja la oyipayo kutichinjirize nazo. Mmene ndikuona matenda akuzungulira pa moyo wanga ndizafuna kuchira koma zondichirisazo ndizokonzedwanso kuti ndidwale. Munditetezere ndi kundikonzesera moyo wanga. Masanano pamene ndikupumulira mukhale ndi ine m'dzina la Yesu. Amen. Amen.